Evet arkadaşlar. Ekleyemediğim için resim bu videoyu çekmek zorunda kaldım. Şu nötr 220 normal. Bu zaman saati analog. Bunun üzerinde 5 tane 1, 2, 3, 4, 5 tane soldan sağa uçlar var. Siz buraya normal sivic uydurarak uçlarına soket takarak yapacaksınız. 220'yi düz gireceksin. Şurası bağlantısı. Çevirme motorunda 2 tane uç var. O sağdaki ucun girişi. Şunlar switchler. Switchlere dikkat etmeniz gereken, ortada normalde 3 uç var. Ortadakini boş bırakın. Diğerlerini görüldüğü gibi bağlantı yapın. Şunlar şu öylesine dışarısı. Bu bağlantı değil. Şunu bağlantı saymayın. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 tane uç var. Buna göre bağlantınızı yaptığınız zaman motorunuz çalışacaktır. Şurasında bir diğer götürüp prize takıyorsunuz. Prizin ucunu ölçersiniz. 220'yi nasıl buldum derseniz prizden bakarsınız kontrol kalemiyle. Hangisi şeyse ona göre şu 220 olan elektriği bağlarsınız. Yani ters de taksanız çalışacaktır, ancak böyle daha güvenli oluyor. Ona göre ayarlarsınız. Kolay gelsin. Teşekkür ederim.